DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to alas 10:40. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin Mga tugang, good morning po sa Sendo Gabos. Welcome sa iyong programa. Aramon niya to kanyang pong aldaw na Ninuebes. A 17 sa bulan kan Hunyo 2021. Ini po ang programang Aramon niya to. Ako pa sa nung lingkod, Mardela daing iba, sabit sana. Pero tiyan. Medyo alipot po ang pag-iribanan tangon yan. Mga 18 minutes lang kita mairibanan, mga tugang. Kagalas 11 po, malaog ang DNR sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Every Webes po yan, 11 to 12. Nin pagkaod to. Kaya, duman sa mga kababayan ta. Dahil ta na pagparalo yung pakuhan tulo sa mga impormasyonali po dyan sa luwas sa bagay kang mga pag-iriba niya to sa Mega Force Patrol. This time, nasa linya ang mga pag-iriba. Hans Galero, ang babaeng walang pahinga. Hans, good morning Hans. Please come in. Hello Hans. Hello? Yes sir, yes ma'am, go ahead. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta para mientras sa isa serarong na sa temporaryong lockdown na parokya, ang rectory asin ng opisina, kan parokya kan daraga at sintuwi, matapos na magpositibo digdi na duwang kapadean. Iningon niya na nabisong ipinalawas kan Diocese kan Legazpi sa Pamayo ni Obispo Joel Bong Bailon asin sa paagiman kan Diocesan COVID-19 Committee kung saan pinagkonfirmar kan Diocese kan Legazpi na an pastor kan na Our Lady of the Gate Parish sa Daraga Albay na si Father Euloyo Lawenco asin man si Reverend Father Romeo Rialingo na parochial vicar kan St. Lawrence Martyr Parish sa Banwaan kan tuwi nagpositibo sa COVID-19 na RT-PCR test.
sigun sa Diocese of Legazpi para mientras na kinakaipuhan nindang magkondusir kan lockdown sa nasambitan ng mga parokya ilan sa makondusir ko na ni na disinfection as in contact tracing pati naman testing sa nasambitan ng lugar as in sa mga persona na posibleng nakasalamuha ka nasambitan ng mga kapadian. Alagad tinawan doon man kan Diocesan COVID-19 Committee na mapadagos man girarayan sa indang live streaming mass as in online prayer services para man sa mga parishioners ka na mga nasambitan ng lugar. Sa ngunyan na sinabi ka na Diocese kan Legazpi na si Father Lawengo nakakonfine ngunyan sa hospital as in nagpapabulong na sa nasambitan ng helang man lang si Father Rielingo na-discharge nini sa ospital mantang pinagserarom naman sa home quarantine. Sa ngunyan ang Diocese kan Legazpi nangangapodan sa publiko na magtabang kunin kaso man na igwasindang contact digdi sa mga nasambitan ng padi na magpa-contact trace as in magpa-contact test ng ngunyan tangan ina malikayan ang padagos kang paglakob kan na COVID-19 cases sa tuyang kapalibutan mantang pinagtawan doon man ka na Diocese kan Legazpi na dapat na mantiniron ng gad ang pagsunod sa striktong health protocols sa mga simbahan digdi sa lindong kan sa iyang o kan sa indang diocese. Yan tabi Sir Mar ang opisyon na payag man kan Diocese of Legazpi may kinaraman sa nasambitan ng bagay and Galera with Boy DCGB. Thank you very much, San. Sa ringat po kita tabi, mga tugang dahil aram kong sisi ang tatamaan, no? Halos all walks of life natin tamaan mga tugang kang COVID. Kaya pasiguro po kita, kung mahal natin ating kapamilya, disiplina lang at respeto sa bawat isa. Disiplina, pag wala Kapag na yung disiplina, rimate, lang matutuwa, problema ay lumalala. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nalasa. Pagbabago'y kailan kaya, isip-isip lang. kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe to live? Yan, ingat lang po tayo disiplina lang para po sa mga kababayan nga to para mawara na po ang COVID na yan. Okay? Ang COVID, dahil mahiro, kundi nagkapareriro ang mga tao. Yan. Yung masabi ka mga doktors natin. Kaya, sa mga nag-report, kung marangod po naman sa face shield, na sabi nga hali una, tama nagluwas kaya kasubago na plus report, mga tugang base sa tweet ni Senador o Senate President Tito Soto, mga tugang na pabor ang presidente na haliun ang face shield, mga tugang, pag nagluwas ka. Pero, hanggat dahil po pinapaluwas na pinal na direktiba, most especially ang IATF, ang Department of Health, mga tugang, magsunod ko na kita kan mga standard, mga tugang na minimum health protocols. Di ba? Yung face mask, face shield, physical distancing, at saka pirming paghugas ng kamot, most especially gamit ang sabon, as in malinig na tubig. Okay? So yun po yan, tangani po na matapos na ang problema niya to. As in dahil ulakitan ang mga kapamilya tata sangon yan ang mode of transmission mga tugang, public places, tiripon, pistahan, irinuman, karantahan, birthdayan, tapos sa pamilya. Kaya nasa satuya man sana po yan kung gusto tang matapos na yung problema ta, okay? So, nako, sa Santo Domingo may 4 na naman na kaso. Pirado ang Legazpi. Kasi ang daraga. Ayan. Alright. Sabi po digdi mga tugang, kailan po magbabalik ang tubig sa Buraguis? Ay, ang sabi po ng Pilaydro, Biyernes pa. Na may problema. Walang mga spare parts pala, na-discover ni Mayor Rosal. Nakakuha nga ng water pump. Hali naman sa pagigibong,
yung ikipahay din na maglilinig. Pero dahil mong giraray po nagamit, dahil man giraray na natapos sa trabaho, kulang ang mga pyesa. Hello kay Kuya Bob Nakandano, good morning Mar and onliners. Yan. Si Ma'am Plery Alcarmen Gaviria, good morning Kuya Mar. Si Teresita Jacobo, good morning, alis sa Hong Kong. And then sabi digdi, paging DOH, magiling tabi kamo kang kawat mo niyan sa NBA, Utah versus Clippers, no mas no social distancing. O iman sana pati media sa Pinas, silingan nindo sa NBA. Alin ang daing face shield at face mask at no social distancing sa NBA tabi. Yan. Dumampa no, dakulo na nabakunahan. No? Dili sa tuya, sa 110 million mga tugang, anabakunan pa sana 10%. Okay? Kaya, irespeto tapos so gustong maggamit ng face shield at face mask, kung abo mo maggamit, dahil mang problema. Pero dahil ka maglakaw sa ligas, ito madakop ka. Okay. Bueno, nagkakata po ang istorya. Halip po dyan sa luwas. Jomar Viena, sa linga pa de. Please kami pa de. Salamat Padi. Good morning sa mga parantabay. Daing trabaho at gobyerno maging pribado sa syudad kang Tabaco sa June 24. Napipiesta. Ang daw kang kapistahan kan syudad. Ini ang kinumpirmar ni City Councilor Raul Burion. Pasado naman dahil sa Proclamation numerado 1164 na ipinaluwas kan Office of the President of the Philippines. Sa naunang bita ng proklamasyon, tigsasabi na bilang pag-komemorar o pag-celebrar ang kapistahan ni San Juan Bautista sa siyudad kan Tabaco, magkakanigo sana na magpahingaluan man ng trabaho ang mga empleyado sa gobyerno maging sa pribado. Dahil ang sarulang tabi di Padingmar na narireparo iyo ang pagiging sairarong takan GCQ na kung saan pinagbabawal ang pag-aanda. Alagad basado sa mga nakahuro na opisyalis kan DCGB News kan lokal na gobyerno kan Tabaco, bako man ang katuyuan kan proklamasyon na ini na maghanda ang mga taga-Tabaco o partikularmente itong mga empleyado, kundi magpundong oras sa pagtrabaho asin na matawanin na magkakanigong pagnilay-nilay. Ito man na spiritual na aspeto kan kapistahan ni San Juan Bautista. Correct. Kundi dahil mabaga na iiwasan na may minahanda mang giraray. Yan. Kaya naging practice na inut pasuhanda pagpreparar kaysa sa pagsimba. Kundi bahala na kayan sa mga barangay officials Okay. na magsita unless na barangay officials so naganda. Yan. Okay. Ang kapistahan kan Siyudad kan Tabaco na sa Hunyo 24, iyo ang katapusan man kan Tabak Festival na pinagigibungo niyan, although dahil man ki mga physical na okasyon na maatindiran ng mga tao, kundi ipinagselebrar na Tabak Festival duman sa Barangay San Vicente. Sinabi ni Mayor Crisal Lacman Luistro na Barangay San Vicente yung pag-develop nilang magiging sentro kon na naman na o extension kan sentro kung saan niya duman man ibubuktak ang iba pang mga itutugdok na mga pasilidad ng gobyerno maging mga opisina tarani na maghiwas-hiwas o dahil na magparasurusuan pa sa sentro kan Tabaco ang publiko sa oras na sindaiguanin mga tuyo. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, pare. Yan po ang sitwasyon sa Tabaco. Yan, virtual so Tabak Festival. Pagkatapos yan, mga preparasyon sana walang trabaho pero bako para maganda kundi para magnilay-nilay man. Magpasalamat asin mag-alabar sa Diyos. Okay? O paano? Lawens, okay na yan. Ha? Madumana kita nganing makapreparar si Nald asin pagalas sa pagkatapos kan news break, mga tugang, abangan po nito si Ma'am Joanne. Si Ma'am Joanne yata nandito na, Ma'am Joanne Mariscotes, kang DNR, para po sa kapalibutan ta atamanan ta program. Okay, sa indo mga boss, mga kapatid, thank you and God bless. Salamaton, bye-bye. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag